Maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel-tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Ammom no ania ti nakitak itay awanka ditoy balay, Robert, lakay? Ania daydiay, baket? Adda lalaki a nangitulod ken ni Florence ditoy balay. Ayna wow. Asino a lalaki? Familiar ti rupana, ngem diak ammo ti naganna. Ay, bantayam diay putotmo, ta amangan no inton madamdama ket masikogan ketdi. Ay, saan a mabalin a. Ipalpasna koma pay ti panagadalna. Isu ngarud a kasaritam, lakay. Diak kayat ti makibiang, ta ammom met, saan a siak ti pudno nga inana. Ni Caridad nga immuna nga asawam ti pudpudno nga inana. Saan met siguro a dakes no bagbagaam. Sikan a ti inana ta nabayag met ti napimmusay ni Caridad. Ay, diak kayat. No maipapan kadagiti abambanag, diak kayat ti makibiang. Dimo kayat ti makibiang, kunam. Ngem agipulpulongka met kaniak. Imbagak laeng a tapno ammom ti mapaspasamak. Ania ti ar-aramidenyo ditoy silidko, Tatang? Pudno kadi nga adda lalaki a mangitultulod kenka ditoy balay, Florence, anakko? Ha? Ibagam ti pudno kaniak. Dinak ulbodan ta adda nakakita kadakayo. Ay, kua, Tatang. Asino daydiay a lalaki? Ni Jason, Tatang. Isu ti nobiok. Ania? Nobiom, kunam? Saanka pay a nakaturpos iti panagadalmo. Ngem kayatmon ti makiasawa, anakko. Aniaka la ketdi metten aya? Ammom met a nangato ti arapaapko para kenka. Ayna wow! Overacting-kay man a kunakon, Tatang. Ha? Saan a gapu ta inaklonko ni Jason ket kayatko metten ti makiasawa, Tatang. Ipalpasmi pay ti panagadalmi. Kasano ngay no? Awan pagdanaganyo, ta ammomi ti limitasionmi. Nasayaat a lalaki ni Jason ania. Saan a kas iti dadduma dita. Daydiay ti nobio ni Florence? Wen, isu daydiay. Jason kano ti naganna. Ah, nataer met gayam, Nanang. Ayna wow, agsardengka man sika, Claire. Apay kadi, Nanang? Nataer met nga ibagbagam. Saan a kasdiay ti nataer ania. Ayna wow. Ket sika, no makirelasionka, agbirokka iti natataer ngem iti daydiay a Jason. Ay, ket siempre a, Nanang, ammok daytan. Very good, anakko. Dika agpaabak iti daydiay a Florence. Ay, wen a. Kaano pay a nagpaabakak iti daydiay a half-sister-ko, Nanang? Kasta ti kayatko kenka. Immalaka kaniak a palaban. Aglutokan ken aginnawka sika, Florence. Wen, Auntie. Ken agdaluska pay gayam ditoy balay, ha? Ni Claire ngay, Auntie? Ania met ti aramidenna? Kitkitaem a busy ni Claire. Uray siak, Auntie. Adu met homework-ko. Ayna wow. Aramidem ketdi ngaminen dagiti ipapaaramidko tapno malpasen. Diyo met ngamin ibaon ni Claire tapno nabibiit koma a malpas no agtinnulongkami. Na, ta agreklamoka pay laeng dita. Uray adda ni Claire ditoy balay ket kasla siak met laeng ti makitkitayo. Ayna, awanen ti adu pay a sao. Aramidem ketdi ti ipapaaramidko no dimo kayat ti maungtan. Umayak man, Apong. Adda kadi ibagam, Apo? Awan, Apong. Aramidek laeng ti homework-ko ditoy. Ta no addaak idiay balay, ket kanayon nga ibaondak ni Auntie Gloria. Ania? Uray adda ni Claire idiay, ket kasla siak laeng ti makitkitana, Apong. Ayna wow. Agingga gayam ita, ket kasta ti tratona kenka. Wen, Apong, no saan laeng a pimmusay ti inak, Saanen a makiasawa ni Tatang iti sabali. Ngem ania ngay ngarud, apok? Saantayo met a tengngel ti biag ti inam. Saanakon a komportable idiay balay, Apong. Agnaedaksan ditoy balayyo. Ay, wen a. Mabalin latta met, apok. Pudno, Apong? Wen a, tapno adda kadkaduak. Ditoyka met a nagnaed idi ubingka pay laeng. No kasta, okay laeng kenka nga agnaed ni Florence iti ayan ni apongna? Wen, baket. Kinasaritanakon ni Nanang itay. Ay, nawaw, kasano no mapan idiay ket saan a mabantayan ti inam? Ammo ni Nanang ti ar-aramidenna. Ken maysa, apokona met daydiay. Sigurado a dina ipalubos a maisagmak ni Florence. Sa pay adda boyfriendna. Masapul a mabantayanda. Ammoda kano metten ti limitasionda, baket. Saan a mabalin nga agnaed ni Florence idiay. Asino ngay ti ibaonko no idiay ti pagnaedanna? Napaulimekka met. Ah? Ay, kua, lakay. Napanunotko laeng a sabali latta no datayo a dadakkelda ti mangasikaso kadakuada. Saan met a mabalin nga ipilitko ti kayatko, baket. Kayat met laeng ngamin ni Florence ti agnaed idiay ket. Nakaturposta metten iti kolehio. Agpadata payen nga adda natalged a trabahona. Panagkunak ket mabalinen nga agkallaysata, Florence. Kasaritatanto ti pamiliak, Jason. Panagkunam kadi, ket umannugot ni tatangmo? Sigurado daytan. Addata metten iti husto nga edad. Daydiay laeng a no makibiang manen ti stepmother-ko. Agingga kadi ita ket Ammom met a saan a nasayaat ti tratona daydiay kaniak idi. Diak ammo a no nagbalbaliw metten. Amangan no nakaamirisen. Saantayo a sigurado. Ania ngarud ti aramidenta ngay? Mapanta latta idiay balay. Ibagata ken tatang ti planota. Naimbag nga aldawyo, Auntie. Adda kadi ni tatang, Auntie? Apay ni Robert, ania ti masapulyo kenkuana? Napateg ti ibagami kenkuana, Auntie. Ay, nawaw. Ania ti ibagayo kenkuana aya? Planomi ngaminen ti agkallaysa. Ania? Agkasarkayon? Wen, Auntie. Adda kadi urnongyo? Kabaelanyo ti aggastos? Adda met bassit urnongmi, Auntie. Agpadakami metten nga adda trabahona. No kasta, agtrabtrabahokayo gayamen? Wen, Auntie. Mangup-opisinakami ken Florence. No kasta, adda gayamen kuartada. Napaulimekkayo met, Auntie. Ah? Ay, kua. Awan met ketdi. O sige, panawankayo pay, a, ta iruarko ti termos. Agkapetayo, kabayatan ti panagsasaritatayo. Adu pay ti kayatko a maammuan maipapan kadakayo a dua. Pagnaedan ngay da Florence ken Jason kalpasan ti kallaysada, lakay? Dayta ti diak ammo, baket. No kayatda, mabalin met nga agnaedda pay ditoy balay. Okay laeng kenka? Ay, nawaw. Siempre, a, putotmo met ni Florence. Adda madlawko kenka, a. Ha? Madlawko a simmingpetka. Saanka met a kasta a sigud. Unayka la ketdi metten aya, lakay. Sigud met a nasingpetak. No maipapan ken Florence nga anakmi ti immuna nga Dimon isawang no aniaman ti ibagam koma kaniak, ta ammok daytan. Ania? Nasaysayaat met laeng no agnaedda ditoy, tapno adda kaduatayo. Nangruna ita ta nakapsutka metten. Dimon kabaelan ti agtrabaho. Ti kunada ket simple laeng ti kasarda, ngem saan met, nanang. Wen ngarud, a, nagpa-cater-da pay. Mano ngata ngay met ti ginastosta? Dayta ti saanko a sinaludsod. Agasem man. Kabaelanda met gayam nga igastosan ti kastoy a kasar. No sikanto met ti makiasawa, mas bongga pay ngem ti kasar ni Florence ti kasarmo, anakko. Kasano ngay ket construction worker laeng met ti nobiok, nanang? Sika ketdi met, Claire. Mabalin met a sukatam daydiay a construction worker. No dina maipaay ti kasar a kayatmo, sukatam ketdin. Ania? Diak kayat a maartapannaka daydiay a Florence. Nalawag kadi, ha, Claire? Wen, nanang. Ay, wen gayam. Pagnaedanda ngay kano no malpas ti kasarda? Kinasarita ida ni tatangmo, ket agnaedda idiay balay. Ay, nawaw. Immannugotkayo, nanang? Common sense kadi, anakko. Professional dagita nga agassawa. No idiay balay ti pagnaedanda, o, di mairanudtayo. Isu a sika, agsingsingpetka kadakuada tapno dida makadlaw. Siguradokayo kadi, Florence? Idiay ti pagnaedanyo, apok? Kinasaritanak ngamin ni Tatang, Apong. No agpatakderkayo ngay iti balayyo? Ha? Madanagannak laeng, apok. Amangan no dakesto ti trato ni Gloria kadakayo. Nasayaat metten ti pannakisaritana kaniak, Apong. Amangan no agin-agin laeng daydiay. Ngata? Saantayo nga ammo, apok. Amangan no agpampammarang laeng. Amangan no adda gayam ilimlimedna a talentna. Ket maysa met gayam a best actress daydiay nga stepmother mo. Ni Apong a talaga. Nagsueldokayo kadin, Florence, nakong? Apay koma, Auntie? Amangan no adda pay kuartam dita. An-anuenyo ti kuarta aya, Auntie? Maigatang koma iti sidaentayo, a. Naibusen ti bangus a ginatang ni Jason, Auntie? Naibusen, anakko. Adtoy ti 500, Auntie. Dakayo metten ti makaammo no ania ti kayatyo a gatangen. Kukuakon ti supli? Sige, Auntie. Keep the change. Ay na, agyamanak unay, Florence. Kastoy gayam ti rikna no professional ti anak. Ita laeng a napadasko, ta saan pay met a nagturpos ni Claire. Dakayo ketdi met. Ay, wen gayam, nakong. No mabalin, ket pakibayadyo met laengen ti bill ti kuriente ken danumtayo. Awan pay ngamin kuartami ita ket. Narigat met no maputdantayo. Ania ngata no agipatakderta laengen iti balayta, Florence? Mapampanunotko met laeng dayta, lakay. Saanko a maanusan ti ugali ti stepmother mo. Apay, dimmawat manen iti kuarta kenka? Wen, baket. Talaga a rupat kuarta daydiay nga stepmother ko. Saanto pay nga dumawat ni Tatang iti kuarta kadata, isu pay ketdi? Wen ngarud a. Ay, panagkunak, pudno ti naibaga ni Apong kaniak. Agpampammarang laeng ni Auntie Gloria tapno makalibre. Anian ti kasta nga ugali ti maysa nga ina? Wen gayam, pudno kadi nga nagikkaten ni Claire? Dina ituloy ti panagadalna? Wen kano, adda kano met ngamin bagsakna. Ket kasanoda ngaruden no awanta ditoy? Apay, ipalubosmo a maartapannaka daydiay a Florence, Claire? Ay, adu ngaruden ti bagsakko, Nanang. Ay, awan ngaruden a no kasta. Naimbag pay ni Florence. Agpatakderda kano payen iti balayda. No kasta, pumanawdan ditoy balay, Nanang? Dayta ngarud ti parikutko ita. Nayonam pay laeng met. Apay kano a pumanawda, Nanang? Ay, diak man ammo kadagidiay nga agassawa. Amangan met no nakariknada, Nanang. Amangan no ammodan nga agpampammarangka laeng. Apay nga agpatakderkayo pay laeng ngamin iti balayyo, Florence, nakong? Kasapulan, Auntie. Ay, nawaw. Nalawa met ti balay a pagnaedantayo. Maymayat met laeng no adda bukodmi a balay, Auntie. No malpas ti balayyo, pumanawkayon ditoy. Wen, Auntie. Di agsisinatayo manen. Ay, nalaing nga agdrama daytoy a tao. Ti kunana siguro, ket saanko a nangngeg ti nagsaritaanda ken ni Claire idi napalabas nga aldaw. O, napaulimekka met, nakong. Nakapagdesisionkamin ken ni Jason, Auntie, ket saanen nga agbaliw dayta. Okay. No kasta ti planoyo, ania ngay ngarud? Ay, dinakon maloko ita, Auntie. Ammok ti makagapu no apay a kayatyo nga agnaedkami ken ni Jason iti daytoy a balay. Ay, kamaudiananna, nalpas met laengen ti balayta, lakay. Mabalinen ti umakar, baket. Kasaritakto ni Tatang. Wen, baket, tapno ammona. Narigat met laeng nga agpayso ti agan-anos ditoy. Kunak la ketdi no nagbalbaliwen ti stepmother-ko. Saan, ta ti sueldota laeng met gayam ti kayatna. Awanen maaramidantayo dita, baket. Kastana siguro metten a. Plastik la unay met. Kayatna ti mairanud, ngem dina met ammo a tratuen iti nasayaat da tao. Agpakadakamin, Tatang. Mabalin ti sumurot, anakko. Ah? Asideg laeng met ti balayyo. Ay, wen a, Tatang. Mabalin latta met no kayatyo ti agpasiar idiay. Sadino ti papananyo aya? Iti ayan da Florence. Ania ngay ti aramidem idiay? Awan met ketdi. Kayatko laeng ti sumurot kadakuada. Sumurotka, ngem agawidka met la a dagus, ha? Wen, baket. Dika madanagan, ta saanak nga agnaed idiay. Agrubbuattay ngaruden, Tatang. Agur-urayen ni Jason idiay ruar. Dikay met matagtagari dita, Nanang. Masikuranak la unayen. Sipud pimmanaw da Florence ditoy balay, parikuttayo metten ti kuarta. Adda met pension ni Tatang. Kurang daydiay a gastosentayo, ania? Ket, kasano ngaruden dayta, Nanang? Awanen a, masapul nga agtrabahoka. Ania? No inggaedmo koma ti panagadalmo, di professional-ka koma metten a kas ken ni Florence. Nalaing ni Florence, Nanang. Ania ngarud ti maaramidek ket immalaak met kadakayo a kuneng? Ania ti kunam? Ulitem man. Basta, kasdiay, Nanang. Ket basolko ngarud ita? Awan met imbagak a kasta, Nanang. Ha, ti kunam ketdi, kurangka iti diskarte. Agtrabahoka metten tapno makatulongka kadakami ken tatangmo. Nakababain met ti agpatulong ken Florence. Agyamanak la unay, ta nakaumayka ditoy ospital, Florence, anakko. Makapakigtotkayo met, Tatang. Kaano laeng idi limmasinkami. Ita, kasta metten ti napasamak. Ayannan ngay ita? Adda iti ICU. Ania ti kuna ti doktor, Tatang? Amangan no mabayagankami pay ditoy. Adda kuartayo dita? Ti laeng pensionko ti adda ditoy, anakko. Ala, mangtedak lattan iti kuarta kadakayo. Uray dakes ni Auntie Gloria kaniak idi ket tulongak latta. Ay na, agyamanak la unay, anakko. Immalaka iti inam a nasayaat ti panagpuspusona. Kumustakayon, Auntie Gloria? Agyamanak unay, anakko. Ania ti imbagana, Tatang? Diak met maawatan. Agyaman kano kenka, anakko. Agpaimbagkayo a tapno adda ti katulongan ni Tatang. Diak ammo no agsubli pay ti sigud a pigsak. Ania kano, Tatang? Dina kano ammo no agsubli pay ti sigud a pigsana. Adda kaasi ti Dios, Auntie. Basta tulonganyo ti bagiyo. Ay, nawaw! Respetuen ken ayatem ti kabbalaymo. Dika koma agbalin a naranggas. Ta amangan no iti udina, ket ti gayam tao a kaguram ti mangtulong kenka. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.